Guys, kita sudah sangat dekat dengan air terjun Coban Rondo. Ini. Nah, air terjunnya itu udah kelihatan di depan tuh, guys. Masya Allah, tingginya. Ya. Tuh. Nah, itu air terjunnya tuh, guys. Tuh, ya kan? Wah. Tinggi banget sebenarnya ya, guys. Oke. Kita akan naik ke sana, nanti foto di sana ya, guys. Momen indah pasti di sana. Masya Allah, tinggi banget ya. Nah, itu dia air terjunnya, guys. Nah, Abi mau foto dulu di sana. Oke.